Bachwi Sitrati, o bachwi Sitrati, biyang thangkha bachwi Sitrati? E tamo, tamo mwnaiti, tamo aswk pwra pwra khe ringhorwi tongphaikha sa? O Olokhi jwkma de kunu mungsa swk samung derari rikha hwno, hwnkhe le tini khe ang butharwi no sijinai nono khai. Butharnano kwrwi le tei tamo bagi tong siba ha? Butharnano kwrwi nwng tei tamo bagi toni si bono? Sal brum brum no nwng bono aswk khe satogwi tongkha hwnkhe bo tei sal bwswk manjenai ba, tei sal bwswk manjenai bo? Naidi bini yak rok khamjak, nwng buma wngwi kisa phano nukya de bini yak khamjak rok? Akon bahai khe le nuksina ba? Je chaya samung khlainai rok de tei nijini chaya no nuksi ba? O, tabuk khe o bwrwi buino buino ani kok sawi kutini swk swkna ano kutuk rina bagwi se buino twi phai sio hai se ble. Nini bwsajwk aswk bwrwi sikla, nwng bono aswk satokya khe wngya de bachwi? Kamini jotto borokno saimano phiya nwng o chwraino bwswk jora tei satogwi tong. Khwnamani, bwsajwk kuphurtini bagwi kok sokpai himlasa kaijaknani. Bobo to buini nogo kaijagwi thangano ble. Hwnkhe nwng bono bode nwng hai khe nini tongmung hai khe phwrwngwi rohornai? Ani bwsajwkni bagwi ba gwnang nokni chwlani si kok sokpaijak. Kaijagwi thangkha hwnkhe ani bwsajwk ba rani swk khe se ma tongwi ano aro. Musulaima se nailo borok. Norok jeswk phano musulai tongdi, ani bwsajwkni bagwi bwswk kahamni kok sokpaijak. Ang kai phunukgano norokno. Khwnadi bachwi, ang nono kok thaisa sawano. Nwng muitu narwkdi o kokno. Nwng jeswk ohongkar bario, aswkno nini bagwi hamya wngnai. Wngkha, himbai sidi jotono jani ja nogo kutul bai sidi oroni. Iko omono ani bwsajwk kuphurti. Belai lachijago ani o bwsajwk. O khaklai o, obo nini bwsajwk kusu wngkhana, je chwng kok surhormani, bo khe biyang thangkha sa tabuk? Abo tamo hwnma kok babu? Obono ani bwsajwk Songdari kuphurti. Bono no chajagwi nwng nainani phaio ta, iko naidi tabuk nini bwskango no achukjak bile babu. Naidi. O, uhu, obo norok buji thani mano bhul wngkhana ma, chwng chaya address o phaijak twi wngkhana, kubun jaga se wngkhana abo. Tamo hwnma kok babu nini abo, chwng ba nwng je jaga sao, a jaga no phai sokpaikha bwle. Ma, obo boya, ang je bwrwino chajagwi phaio, obo boya. Bole khum bubar hai se naithok wngwi tongo, ma. Ori, nwng tabuk da sok phai? Tam wngbai kha sa nini o yak rogo khe tamni daksa? Hai, nwng chini nogo bahai khe? O, tar mane nwng da ani mwnai no kok surhornai? Tabuk se sai mano. Ma, bo belai borok kaham se. Baigo kwrwijwkma, mwkhang sitrajwkma, nwng oro tamo khlai? Nono ang saya de, o jaga o mwkhang phano ta phunuk phai di hinwi. Hai, tamo wngkha sa? Tamni bui tongkha sa nwng bono? Ta sachidi babu, bono ang wai bwswk se sajwk, bono oro ta phaitung hwnwi. Wngkha se babu, obo wngkha ani bwsajwk kotoi, abono kok bo khwnaya thaisa phano ani. Labo lachiya kisa phano. Ang sai mano bo nini bwsajwk kotoi, tei ang bono hamjagwino tini norokni nogo phaimani, bujikha na ble? Abo tamo hima kok sai tongkha nwng? Kha khwlaio nwng chaya address rogo phano phaijak twi rok wngkha na hwnwi. Amtwi ya mayo kunu chaya kwrwi, ani bwsala je jagao phaina hino thik a jagao no chwng sokphaijak tabuk. Oro bujilaiya wngmani hinkhe o kok tunphainai rok tunphai phuru se norok borokni kokno kaham khe buji manliya na. Abono tabuk to jotono sai manlaikha ba. Ani bwsala jeno hamjago ang, bono no hamjak hinwi swnam sinai. Nwng hai bwrwini bwsajwk bai le ang ani bwsalano kaiya. Borokno borok hinwi uansukya, respect bo rina rwngya, kok bo sana rwngya. Amswk buma ohongkar, bwsa bo same buma haino ohongkar wngnai, abo tei kunu sajaknai kok se kwrwi kha. O ma, haiya, haiya, nok obo tamo hinwi kok sai tongma kwlai kha. Ma, hwnkhe tamo ang tei gwnang nogo ma kaijak glak kha de? Buma bwsa lub, Norokno ba nugwino saui man tongkha bwle je norok bono bwswk jora twi satogwi tongkhana. Naithokti, chwng tini no nono chini nogo tlang thangsinai. Je jaga nwng respect maya, buma buphani ador maya, o jaga o nwng tongwi tam khlainai? Naithokti, nwng ang bai kaijaknani gosi khna bwle? A jorano Naithokti kaijaknani gosiwi bokhorok narwi rikha. Hinkhe no Naithoktino borok o dino no twlangwi thang paikha. Tei ulo o Sitrati kamini borok rok bai bo jatri pot kwbangma no hinjak kha. Bachwi Sitrati, ang saya de nono, nwng jeswk ohongkar barikha hinkhe, aswkno nini bagwi hamya wngano hwnwi. Tabuk nono chwng bichar khlaina nangya. O saka tongnairokno nono bichar khlaiwi tongo. Aboni bagwino chwng nono bar bar no saka, ohongkar ta wngdi, ohongkar wngmani belaino hamya hwnwi.